Ladies and gentlemen, it's Italian Fighting Network promotion presents you 3 minute rounds of kickboxing K1 rules light heavyweight contest. And please welcome to the blue corner from Latvia, Stas Makarenka. His opponent coming to the red corner from Estonia, Pavel Karjuki. Introducing first, fighting out of the blue corner, 29 years old, she stands 185 centimeters tall, official weight 80.6 kilograms, professional record 11 bouts, 9 victories and 2 defeats. Ladies and gentlemen, here is WKL1F European Cup silver prize winner, IFMA Latvian vice champion, WK Baltic Championship silver medalist and K1 Riga champion, representing Latvian Muay Thai Federation from Latvia, Stas Makarenka. At this moment, fighting under the red corner, 28 years old. He stands 182 centimeters tall. He's weighing at 81.3 kilograms. Professional record 7 bouts. 4 victories, including 1 win by way of knockout and 3 losses. Ladies and gentlemen, IFMA, the World Championship bronze medalist and Estonian Muay Thai K1 champion, representing Garant Fight Club Estonia, Pavel Karjuki. Well, the man reads your
judge, Konstantin Yermolov. Fighters, we have rules K1. This is my command. Good luck in your corner, please. Ja õhtu kuues match on algamas. Enne kui match algab, mainiks ära siis seda, et viimane match oli umbes kuu aega tagasi, mille ta kaotus knockoutiga. Vaatame, kuidas mees sellest on ära taastunud ja kuidas ta löögi vastuvõtmist aluvus on. Ja tugevad löögid siin Läti võitlejalt, jalalöögid siis. Ilusad loogikid. Ja hästi tabas Karjukin enda loogikiga tagasi. Ja Läti võitel tugev kättekaitse olemas. Ja ilus loogik seal taga. Pavel vastab enda loogikiga. Ja haigik. Aga Pavel püüdis selle ilusti kinni, väga palju jõuduga seal taga ei olnud. Ja uus üritus kohe. Ülekäe löök, mis läheb mööda. Ja veidki ohtlikult alla jaud Karjukini käed pärast kombinatsiooni lõppu. Karjukin teeb palju tööd, aga enamus löögid lähevad kaitsesse ja nende löökides ei ole ka väga palju jõudu. Ja siit ilusti hea kombinatsioon, mis on võibolla sõike taavärat, et maksis, et kohe paremile käelöök ja jällegi parema käelöökiga tabab. Karjukin tagasi. Lööke on palju, aga täpsus ja tugevus on puudu. Ja ohtlikult avaltult tuleb Karjukin peale. Käed on all, hingamine on raske. 10 sekundit. The end of the first round. Teine round. Ilus low kick Karjukini poolt.
see eesolu käsi. Et kui see Läti võitleja korraliku ülekäe löögi tabaks, siis oleks, see oleks jama majas, aga ilus loogik Karjukini poolt. Tabas vasaku haagiga, Läti võitleja. Rahvas ergutab Karjukinit ilus loogik jällegi. Karjukin tõukib palju teed, aga kõik löögid lähevad vastase kaitsesse, vastase hea tugev kaitse peal. Ja sealt üks parem haak. Ja kehasse löögid tabavad, Karjukin juba ingab raskemalt. Ja ohtlikult madalal on käed rünnaku ajal. Ja Karjukin järjekordselt knockoutis. Tabati käelöögid, siis jalalöök veel järgi. Et siit tuleks korralikult pikem paus võtta. Võitlusspordist veidikene aega eemalale just löögid pähe. For world ceremony, please welcome to the ring president of Estonia Olympic Committee. Et kuu aega järel ja kohe uus match peale teha on veidikene lühike aeg. Aga tundub, et mees on praegu korrast, seisab omal jalal kiiret taastumist ja siis ringi tagasi. Charge Konstantin Germanov stop this contest in the 2 minutes and 19 seconds of round number 2. Your winner by knockout, Stas Makarenko, Latvia, Latvian Muay Thai Federation. And your applause, his opponent.